nummer 66, hij vaar wat verder budde. Maxla kong i Noregrad og leidan bør i Velander. 195 skip til Orkney Arlanda i sigla vest, og Thorfinn Jarl sine søner lest, 112 langskip. Kom han til Jorvik by, første slaget gnydde. Jarlen mur i kåre fall, og Valkjord Jarlen fjydde. Harald og Toste fram det for, men Valkjord Jarl han til det svor. Riddarar av kongens bord, vi møter bestånd for brua. Harald og Toste neste dag, det bringeløse gange. Då langt der ute solen blengte, hjelm og bringer mange. England kongen visste er, jeg kjenner ting mann av lysende klær. Nordmann er en råd vil er, det stand av bestånd for brua. Fande på det rådet deilet alle sammen fylke. Med han styr på reite skipen i det snyggeste han kunne. Men for å vinne tiden sin, så var det kjolen sterken. Og fram og stansa kongens menner ute på sand for brua. Og lenge heit han kjolens menn mot angelsakser kongen. Men innan till med spjota i stapp, så var det överkomne. Och andra slag i Oxeron, med en Øystein och Sydkår och alla män. För skyra i sprang, för hon är fram i tiget och stann för brua. Och Harald framför fylken en räck och hög till båe kantar. Då flög i Grågås fjörkredd pil, vart Norman kongens banen. Da Øystein og Styrkår, de kom fram, fullt kledd i brynjer, alle mann av slite sprang, knapt slåss de vann i bakken med stand for brua. Da tre slaget tok og til rett alla